Daq, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnanr lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq. Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrba-or. Nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq. Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 13 yawnyir 10 nae 17 keuvni, lanrnan ngae nan Yeqsur uqduq tanqnymr-anr lafkhoer maeqnaeq luf-eu mae. Khoerngae, 18 khof byanni narluf hawr, narluf-eu zaqmiqzaq tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, dartsuif khof-ir hawr maqpar yawfdawq nya-a. Yeqsur zaqmiqzaq khoerghaq-anr yamawr ngae, kur hawr aer-eu, Zaqmiqzaq-or, nawr nawq-euq nargawr-anr nae buq-ir-euq mae laer aernaeq-euq mae. Yeqsur zaqmiqzaq khoerghaq-anr khoertav aqlaf bafdav ngae, tiqpov taef-aer dartsuif dawrlar haw Miqyaer-anr jaceuq-euq mae. Lanrnan ngae nan, nar-eu tsawrhaq-anr Yeqsur lavtaq naeq-eu mirnae, uqduq tanqnymr-euq aqyuif nuima paerlar haw, khoergar jawr-eu deuq-anr uqduq tanqnymr-euq aqyuif ghaq aer-eu, Mr-eu shar-eu khof nan jav-eu mae. Nawmaf-euq nargawr taqler ni khoer khof nan lafkhoer lar yawq laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq deuq-or, lanrnan ngae nan, nawmaf-euq manrner, nawmaf-euq manrtanq lar-anr puir haw ircuf maqtsanr dawr naeq-ir-eu aqsurghaq jawr taq. Nymq-mr Aqbyaqhaq-euq aqbur heughaq naef nae 18 khof byanni paftawf taq-eu naeq-eu gar, lanrnan ngae nan puirnaeq-eu maqtsaq-a lor laer narhaq-euq mae. Yeqsur khoerlof-aer aerghaq ngae, aqyawf-anr byae-eu tsawrhaq dawqtawvluf zanqler jir-euq mae. Tsawrhaq armaf mafma maqnan, Yeqsur nae mr-euq zanqler par ghae-eu gar khoer-anr laqkhaq caer duidui-euq mae. Heu-aq, jawrgar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr jeq bijav-eu. May the words of the gospel wipe away our sins. Smrmaq tiqpov Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-awr nae, maqnar yawmuiq yawshawr-euq Sanqpaq ma nae shar caw naeq-eu guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdae aqyuif nyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer, Aqda guvdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan aqma saqsaqnaq Kardawrlikaq-euq tiqkawv lafkhoer uqduq tanq guiqlanq shar-eu 30 jawf-eu jawrnan dzeur tiqnan. Aernae iqnan aqdui-aq, yagui-awr nae yashar sawr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqdawq laer ngeur nar, kuirlaf Lurkaf nae uqtaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heudeuq yawhuiq 13 yawnyir 10 nae 17 keuvni ghae ma. Aqgar jeq garkawv nga laer ngeur nar, 18 khof byanni lawr, dartsuif khof-ir taq-anr nae shaqluf-eu Aqbyaqhaq-euq yaqmiq Yeqsur Kiristu jawrnan ngae nan lavtaq naeq-eu garkawv aertaq-euq lawr. Aernae-euq aqjeq janrmirnae Aqbyaqhaq-euq yaqmiq laer kur-eu nga laer ngeur nar, aqmyan khawfni-eu lawr, Aqbyaqhaq-aq aqdui yawqghaq navluf-eu aqpoeq jir ni ngeur le. Aqyawf-anr nae lawr, aqyawf-anr nae tsoftsaf Kali-awr nae aqdui ghaq aqyawf-euq arjeuq arca pyeuflar le. Heu shiqshaq bawdzer nae taef maqngeur-ni, nuijan bawdzer jir ni, lawr nuijan bawdzer jir ni, aqdui ghaq aqyawf lof-aer-euq Miqyaer-anr nuijan jav-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae, Aqbyaqhaq-euq yaqmiq yaqyo laer aqdui pardmq yawoer-anr heulof dawqdaq daq ler. Yeqsur Kiristu aqyawf jir ni haeq iqnan aqdui-aq nae gui ghae-euq pardmq lafkhoer jir ni teulof-aer dawqdaq daq mya, lawqlaf tov dawqdaq daq mya. Aermawf-aq, Aqbyaqhaq-euq yaqmiq yaqyo laer-euq aernar, aqdui-aq jeq aermawf lar. Nuijan yaif-eu, nuijan yahuiq-eu, nuijan yama-euq, aernaeq-euq aqdui ghaq lawqlaf, lawqhaw shuir haw-euq gar yapuq yamawr nae jawr tiqjawr, aqdui ghaq yawawq awq-aer maershuir maqya tawv ler-eu lawr. Aernaeq-euq Miqyaer-anr aqdui ghaq yawqjawr navluf noeqtmq-eu nuima, Miqyaer-anr aqdui ghaq jan-eu nuima, Miqyaer-anr aqdui ghaq gaq-eu nuima, yawqjeq nav ni maqtser, aqdui ghaq jav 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 dzaeq garkawv aqdui ghaq binoeq dovlar le. Aqjeq janrmirnae nga, Aqbyaqhaq aqyawf-aq, Miqyaer nae aqyawf-anr kur nae Kaqnav meuq-anr bi ir nae jawr tiqjawr, aqyawf daefle-euq mirkhanq-anr aqyawf byaerdzae yaf mae. Aernae aqyawf-euq aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqjeq yawqnav luf jir ni aqyawf byaerdzae yaf nae, Miqyaer-anr kur-eu gar narhaq-awr, Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, Miqyaer jan-eu mirnae, Miqyaer noeqtmq mirnae, khoerpaw Kaqnav meuq-anr ir-awq laer toeqcae naeq nae jawr tiqjawr, Aqbyaqhaq aqyawf nuijan lafkhoer nae, noeqtmq nuima lafkhoer nae, gaq-eu nuima lafkhoer nae, aqyawf Kaqnav meuq ir-euq mae. Teumirnae aqdui ghaq-anr jir ni lawrlaf, Aqbyaqhaq-euq zaqmiq zaqyo laer-euq aerlar nae jawr tiqjawr, Aqbyaqhaq lof-aer aqdui ghaq Miqyaer khoertav nuijan noeqtmq nuima gaq-eu nuima zifdan ni marjawv ni cirjeuq ni aqdui ghaq yabi jav-eu garkawv maeqnaeq sawr naeq le. Iqnan jir ni dartsuif khof-ir taq 18 khof byanlar-euq lawr, tsawrhaq aqma teughaq-anr Yeqsur Kariqsuq aqyawf-anr larmuiq naeq-eu teugar teughaq aqjeq mirnae nga. Lawr siqba, heu Aqbyaqhaq-euq zaqmiq heughaq-anr nae Yeqsur Kariqsuq aer-euq mae. Lawr, aqma deuvma aqyawf teulof dartsuif khof-ir taq-euq teugar teughaq lawr laf, aqyawf Yeqsur Kariqsuq aqyawf-anr lavtaq naeq nya mae teughaq laer maqaer dov peuq nga ler-aq, maqaer dov nga ler-aq, nuima lafkhoer noeqluf-eu nuima lafkhoer aqyawf nuijan javluf-eu gar Yeqsur Kariqsuq mawr le. Yeqsur Kariqsuq siqnya le. Aqjeq mirnae nga, Yeqsur Kariqsuq-aq Miqyaer beu. Teumirnae lawr, yawqyawq canr-aq cawq, Sanqpaq-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf, Sanqpaq Yeqsur Kariqsuq-or, ngaq-anr lavtaq naeqlaf laer aqdui-aq teulof-euq terdov dov-eu aqdui tov gur-a lawr laf. Tersar laer gurgaq gurgaq gurgaq-euq Yeqsur Kariqsuq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf laer aqdui-aq kur-a. Aernaeq-euq mae, iqnan aqda nae yagaq-euq Jarlif lafkhoer garkawv teu nga deuq lawr nar, tsawrhaq aqma teughaq Yeqsur Kariqsuq-anr ngaq-anr dartsuif khof-ir taq nar lavdawr naeqlaf sher laer maqaer-a. Aerkhawf ni aqyawf nuima lafkhoer Yeqsur Kariqsuq maeqshi bawjir nae dawqmaeq naeqluf gar haw-awr nae, heughaq ngaq nargawr lavtaq nya-eu nga laer aqyawf nuima lafkhoer noeqdzan le. Tov noeqdzan mirnae, Yeqsur Kariqsuq-aq, tsawrhaq aqma ghaq-anr nawq-anr nargawr teu bi lavtaq naeq mawf nya lor laer Yeqsur Kariqsuq maqnarhaq le. Dzer-eu deuq-aq, ngar lavtaq nya mae laer nawmaf noeq nga lor, jan nga lor laer tov narhaq taq le. Aerkhawf ni nymq-mr heugar-aq, Yeqsur Kariqsuq narhaq-a. Nawq-euq nargawr nae taqler shawr mae laer Yeqsur Kariqsuq dawq tiqpov taer teulof ngaeq naeq le. Aernae aqlaf bafdav nae guiqlanq sharnaeq nar, aqyawf dartsuif yawkhof khoer dawrlar nae lawr laf aqdui-aq muiqkhof lar-euq garkawv aqdui-aq gaq le. Haeq heugar lawr, Aqbyaqhaq-euq zaqmiq nae Yeqsur Kariqsuq aqjeq janr mirnae-euq dawqtmr dawqdaq daq la laer, aernae Yeqsur Kariqsuq teu tsawrhaq aqma teughaq aqyawf-anr maqtanq shar lar gar aqjeq janr mirnae-euq nargawr lavtaq naeq la. Aernae-euq tsawrhaq aqma-eu ghoer-aq, aqyawf jir ni Yeqsur Kariqsuq-or ngaq-anr lavtaq naeqlaf laer ghawqshaq gaqnaeq laf laer maqtanq shar maqler-aq, Yeqsur Kariqsuq nae lavtaq naeq gar aqjeq janr mirnae yadaq la. Dawq nae maeq-aer dov peuq maqler-aq, nuima lafkhoer nae nuijan javluf le, Yeqsur Kariqsuq aqyawf-anr lavtaq naeq nya laer, lavtaq naeq nya laer. Teumirnae jir ni Yeqsur Kariqsuq-aq, khoerjeq heujeq laer maqpar narhaq, khoerjeq heujeq laer maqpar byacaer ni aercaer ni tiqpov laer tawv laer aqyawf ha lavtaq naeq kawv le. Aermawf-aq, tsawrhaq aqma teughaq nuijan jav-eu garkawv Yeqsur Kariqsuq hawdov taq le, hawmawr taq le, hawsiq taq le. Teumirnae nawr jan ma lor, ngar janrnya mae laer nawr jan ma lor laer par narhaq ni tiqpov taef-aer lawr laf lavtaq naeq garkawv le. Heugar ghaq aqdui Jarlif lafkhoer dawqyaq yaf taq-euq laer ya aer nga lawr laf, aqdui shar sawr ya shar sawr nya-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae lawr, tiqpov-aq nar, haer Yeqsur beu nymq-mr-aq, aqyawf doer ghawr narluf ghaq jir ni jeq maqtanq shar gar janr lavmuiq nya nga teu laer khawf noeq baq ghae, yawqyawq canr nar-aq lawr laf, lavtaq naeqlaf Yeqsur-or laer-euq tanqshar jir ni yagaq le laer aer-eu teu, aqdui ghaq jeq nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-eu aqdui ghaq aqyawf tsanr yawq maeq-eu sawr-eu jeq aqdui ghaq jav le. Teumirnae lawr, tsawrhaq aqma teughaq Yeqsur Kariqsuq-anr dawq nae lavtaq naeq laer maqtanq shar nga laer-aq, nuima lafkhoer nae Yeqsur Kariqsuq lavtaq naeq nya mae laer yawrma-euq jan-ir taq-euq yaqmiq tsawrhaq aqma tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, Yeqsur Kariqsuq aqyawf-anr jan ma lor, khoerjeq ma lor, khoerjeq ma lor laer maqpar narhaq ni lavtaq naeq-eu jeq pyeuf le. Aernar heulof lavtaq naeq-eu teu-aq guiqlanq nga, jawrnan ngae nan, jawrnan ngae nan aernar, aqmyan khawf ni aqda jawrnan ngae nan keuvlar nar, uqduq tiq mr le lof-aer, khoergawr jir ni Yeqsur Kariqsuq dawqmaeq maeq jawr-eu uqduq tiq nymr nymrma-eu gar jir ni tsawrhaq uqyar taq nga. Teumirnae, haeq tov lof janr-euq garkawv teugar teu, yawqghaq navluf mawr nga, yawqghaq navluf gaq nga, yawqghaq navluf siqnya jir maqdaeq yaf nyani pyeuf-ir nga. Tsawrhaq heudeuq irdov-awr nae laer ja-ir nar, ja byan jir nar, aqjeq ghae lar nga. Lawr laq, Yurdav zanrmaeq-eu aqyuif aqtsu deuq aqyawfmaf shaqlar-eu aqjeq jir mirnae nga, aqyawfmaf Yeqsur Kali ghoe jir ni maqdzanr nya. Aernae Yeqsur Kali-anr aqyawfmaf tsawrhaq deuq, aqyawfmaf zaqlanr deuq jeq aernaeq taq nga, heughaq maqnga de zanr deuq-a de mr-aq, zanr yawlaeq maeq-a laer-euq aertaq-euq. Zanr yawlaeq maeq-a laer aertaq-euq. Zanr yawlaeq maeq nar, zanr dov nar, aqdui ghaq iqnan Yeqsur Kali nae mr-euq shar-euq zanqler paq-aer garkawv teu aqjox janrnae-euq aqdui ghaq pyeuflar nya nga. Lawq laq, aqdui ghaq aqjox pyeuflar nya nga. Teumirnae, heugar uqduq tanqnymr-euq aqyuif aqtsu ghaq tsawrhaq-anr Yeqsur Kali maqdaeq ler peuq mirnae, Yeqsur Kali maqaer peuq mirnae, heugawr uiqlar taq tsawrhaq deuq-anr daeq-eu garkawv, maeq-eu garkawv, ngaeq-eu garkawv aqdui ghaq yasiq nya mae. Aqjeq jir mirnae nga, tsawrhaq heudeuq Yeqsur maeqnan caw tae jir nar, aqyawfmaf gharduq shaqlar nga. Teumirnae-euq, nawr Yeqsur maeqnan maqbi caw tae gharduq, Yeqsur Kali-aq maqmuiq-a de, yawdoer-a de, zanr yawlaeq maeq-a de laer maqsiq-aer, jabu jadoer nga. Jabu jadoer nga. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali lawr, zanr yawlaeq maeq-a lor, yawtsaq maeq-a lor laer-aq, aqcawq yawqha navluf shar sawr nya ma. Aerkhawf ni-eu lawr, Yurdav zanr maeq-eu aqyuif aqtsu deuq nga taq laer ngar nar, aqyawfmaf jir maqsiq nya meuq-eu siqnya nga laer-aq, maqsiq nya geuf-eu nae aqyawf ghaq ngaeq-eu tmr-euq jeq pyeuf-eu le. Lawr laq maqsiq nya geuf-eu nae aqyawf ghaq lawr ngaeq-eu tmr-euq deuq gar taq aqnan lanzaq Yeqsur Kali daq maqgaq, aqyawfmaf daq gaq taef ma. Aqyawfmaf daq gaq taef ma. Teumirnae tiqpov-aq nav deuq-aq tsawrhaqzaq lawr, aqcawq-anr lavcawv mawf lavpyav mawf aqcawq-anr jadzer mawf mirnae, yawqha-euq yawqha maqshar noeq ni, lawr nar aqdui-aq ngaeq ngaeq-aer, aqnan lanzaq aqcawq maqcawv-ir ni, yawqha taef ya cawv, aqcawq maqya shaf ni aqdui-aq taef-aer ya shaf-eu jeq jir ni aqdui-aq bawlar le. Heumirnae iqnan lawr laq, Aqbyaqhaq-euq zaqmiq laer-eu aqjeq aermawf nga laer nar, Yeqsur Kali lawr aqyawf maqdanq shar nar ghaq, aqjeq jir mirnae-euq lawr tsawrhaq ma teughaq nargawr lavtaq naeq-eu nga laer, haeq gawr aqdui-aq laryaf taq-euq garkawv-eu khoer nae iqnan aqdui-aq baedov shawr ma arlawq laq. Aqjeq mirnae nga, aqma-aer ma aqyawf nuima lafkhoer-aq Yeqsur Kali ngaq-anr lavmuiq naeq nya mae laer dzarkar taq-euq jav mirnae, Yeqsur Kali gawr hawmawr nae aqjeq janr laf-a lawr, darciq khof-ir taq-euq aqma-eu ghaq-anr aqyawf ghaq lavmuiq naeq garkawv aqdui-aq yasiq-eu. Teumirnae aqdui-aq jir ni lawr laq, nuijan javle laer ngeur nar, nuijan javle laer ngeur nar, aqnymr khawf ni-eu Yeqsur Kali-anr dawq nae maeq-aer dov maqnya aqda nuima lafkhoer nae lawr, aqdui javluf deuq gartaq Yeqsur Kali aqyawf ghaq siqnya le laer cawq bisiq gar, aqcawq bi ghaq gar byawr byawr gur gur-euq aqdui-aq ngaeq-eu maqbi ngeur ni, aqda nuima lafkhoer nae iqdan ni javle laer ngeur nar, aqnymr khawf ni Miqyaer aqdui-aq nuijan-anr aqyawf ghaq mawrnya, aqdui-aq nuijan arnavni iq nga laer aqyawf ghaq siqnya ma. Lawr laq, teumirnae aqdui-aq nuijan iq-eu tsawrhaq, nuijan jav-eu tsawrhaq pyeufnya paq-aer lawr laq laejae kar-eu. Tov lof nuijan jav-eu baqda nae jir ni aqdui-aq jeq laejae taq-a. Aqdui-aq-euq shaqzanq jeq yawqjeq navluf jir ni Miqyaer aqyawf ghaq mawr nae aqdui-aq-anr ngaeqghae dan teq le paq-aer lawr laq aqdui-aq laejae kar-eu, daefcaw kar-eu, nuijan huiqlar paq-aer mrshar kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar-anr yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bighae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu baw-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, purgav-eu jeq, lawqhaw shirhaw-eu jeq, nyawfdzaq shirdzaq-eu jeq, joerdzaq khoerdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqdae gui, shaqzanq nargawr, larlaeq lavca lar-eu yawqjeq yawqnav luf-anr nae bidzeur naeq-awq.